królewskiego zamku. Znasz ten czas, dobrze znasz ten. Niedzielny obiad. Rodzina wróciła z kościoła. Siedzą przy stole. Ojciec, matka, syn, oczywiście Piotr. Ojciec, oczywiście Janusz, matka. Nieprzypadkowo Grażyna. A spożywają sobie tradycyjny polski obiad, prawda? Mielone. Kurwa. Kapustka. Kurwa, ale to... Jezus. A ojciec rodziny rozpoczyna swoją opowieść. Ale kiedyś to było, kurwa. Kurwa. Ale to kurwa. Piotr, kurwa. Ale tata, opowiadałeś już tą historię. Kurwa. Ale bym wrócił do takich czasów, kurwa, jak to było. 30 lat temu, kurwa, to było teraz. Łażą w rukach. Kurwa. Słuchają muzyki z telefonów. Jakieś nie wiadomo co. Kiedyś to jak, kurde, Cugowski zaśpiewał, albo Anna Jantar. Kurwa, jego mać. To było, ale bym się tak... Cofnąłbym się w czasie. Bym wam pokazał, jak to kiedyś było. Tato, ale teraz jest XXI wiek, 2019 rok. Jak ty byłeś młody, to była komuna, w Polsce była bieda, nic nie było. Kurwa! Żyłeś wtedy? A tatuś żył. No. Nałóżcie mi tam kapusty, kurwa. Kartoflów mi daj i omasty więcej. Grażyna. A ty, kurwa, do nauki. No i cóż. Obiad spożyty, zajęli się, prawda, swoim życiem. Dziecko do nauki, ojciec przed telewizor. Wypił oczywiście harnasia. Jednego, drugiego, trzeciego. I wiecie, ogląda piłkę nożną. Kurwa, ale nasi to grali kiedyś, kurwa, to na Wembley to. Kurwa, pamiętam jak grali na Wembley, kurwa, to było. Teraz to jakieś, kurwa, lewandowskie to chuj wie co. I wiecie, i tak pije tam, nie, kurwa, pstk. Odbezpieczona kolejna bateria. No i trochę zmorzył go sen. Wiecie. Kurwa. No, za komuny to było, kurwa. O, kurwa. Syrenka. Warszawa. Zasnął. Obudzi, po jakimś czasie budzi się. Kurwa. Kurwa. Trzeba telewizor pooglądać, nie? Kurwa. Pszt, włącza, nie? Przełącza, kurwa, jeden kanał. Informacyjny, nie wiadomo co. Patrzy. Co tu się odpierdala? A na ekranie... Obywatele, sytuacja jest szczególna. Wszelkie rozruchy w kraju będą tłumione ze wszelką skutecznością. Ogłaszam stan wojenny obowiązujący na terenie całego kraju. Jeszcze Polska nie zginęła. Oj tam tu. Mówi. Kurwa. Co jest? Wstaje,
Synek już tam śpi, nie? Znaczy jeszcze śpi, bo to już poranek. Stara śpi. Wychodzi do okna. Jakoś tak. Kurwa. Bloki takie, wiecie, szare, takie nieocieplone w ogóle, paskudne, nie? Wszystko takie brzydkie, drogi takie. Tam, gdzie był asfalt położony za hajs z Unii Europejskiej, to takie w ogóle, wiecie, kocie łby. Ten, nie? Zima. Śnieg suje. Ludzie w takich kurwa, kożuchach takie ze stójką tego, nie? I mówi, co jest? Włożył lacie, zarzucił kapotę, schodzi na dół, pyta się, co się tutaj, ktoś przechodzi, co się tutaj dzieje, czemu to tak, tu te bloki takie droga, panie, nie zawraca mi pan głowy, stan wojenny wprowadzili, ja mam zaklepaną kolejkę po mięso. Jaką kolejkę? Stan wojenny mówi. Cofnęliśmy się do komuny. Tak, Panie Boże! Dziękuję Ci, tak! Najpiękniejszy okres w dziejach Polski! Dziękuję Ci! Pójdę za to na pielgrzymkę do Częstochowy. Jak mi się będzie chciało. Wrócił do domu. Grażyna! Piotr, kurwa, wstawajcie! Stan wojenny! Komuna wróciła! Komuno, wróć! Teleranka, kurwa, nie ma, bo stan wojenny, kolejki w sklepach, koksowniki, bieda. Ubierajcie się, idziemy wszyscy na miasto. Tatuś wam teraz pokaże. Kurwa, jak to kiedyś było. Wyszli. No tam wyszli, kurwa, śnieg, zimno, tato, ale mi zimno. Kurwa, Piotr, cio. I do mnie, patrzcie tu, jak to było, tu, Pewex, nie? A, Pewex. Tato, a ja właśnie potrzebuję nową kurtkę. Kurwa, Piotr, kurtkę. A masz dolary, żeby iść do cinkciarza? Co ty se myślisz? Ale tato, mi zimno jest. Zamknij mordę. Tatuś teraz oprowadza. Zimno. Ciemno, nie? Tu jakieś, tu tego, nie? Do sklepu, wchodzą do sklepu, nie? Przepraszam, jest może podwawelska? No to mnie pan ubawił z rana. Nie ma. To może krakowska? Też nie ma. Śląska? Nie ma. A co jest? Ocet. Staremu się łza w oku zakręcił. Tylko ocet w sklepie. Jezu, jakie to jest piękne. Wy, tato, ale z czego się cieszysz, że nic nie ma w sklepie? Zamknij mordę. Jezu, Grażyna. I wyszli z tego sklepu, nie? Idą tam dalej. Patrol Zomo, nie? Patrol Zomo. Z pałami, z tarczami, nie? Ojciec popatrzył. Jezus Maria, nie? Tam idą dalej. Koksowniki. Ludzie się grzeją, nie? Tam. Autobus jakiś jechał, awaria. Jezus, pięknie, nie? Pięknie było. Manifestacja jakaś tam idzie, nie? A tu Zomo wparza i kurwa pałami to leją. Ciul, nie? Dup z tego, tu jakieś chyba studenty pierdolone i tam dup tą pałą, nie? Z armatek wodnych leją tych ludzi, nie? Kurwa. Pięknie, kurwa. Pięknie, nie? Tam z tego, z tych takich szczekaczek, nie? Obywatele! Rozejdźcie się do domów!
Na terenie całego państwa obowiązuje stan wojenny. Obywatele, rozejdźcie się do domów. Nie. Coś pięknego po prostu, coś pięknego. Poszli do sklepu rybnego, w którym prawie nie było nic. Pani kulturalna ekspedientka z uśmiechem na twarzy zapytała: Czego? kupili makrelę zawiniętą w gazetę. Ojciec po prostu banan na mordzie taki, nie? Poszli do pobliskiego parku, nie? I usiedli na ławce. Ojciec rozejrzał się, ta szarzyzna taka wszędzie. Tu ZOMO kogoś goni. Tu ktoś przemyca pół kilo kaszanki pod kapotą. Psy dupami szczekają. Tu ktoś ciśnie malucha. Tfu! Kurwa, jakiego malucha? Dużego Fiata. Tutaj przechodzi babka, mówi: a wiedzą państwo, że dzisiaj będą przerwy w dostawie prądu? Nie? I ten ojciec tak siadł i takie łzy mu pociekły, tak żywcem, że tato, czy ty płaczesz? Tak, krokodyle łzy, nie? Za komuny było gówno, ale wszyscy mieli równo.